рады приветствовать вас на нашей родной земле. Выражаем от всего сердца большую благодарность за то, что вы любите, занимаетесь таким красивым, чисто мужским, чисто бурятским видом спорта. Здравствуйте, меня зовут Мункуева Сарана, мне 6 лет. Стихи про моего прадедушку. Мой прадедушка был на войне, он страну от врагов защищал. И когда всё горело в огне, его ангел крылом укрывал. Он геройски прошёл всю войну и с победой вернулся домой. Я за мир благодарна ему и горжусь, что прадед герой. Я ни разу не видела прадеду, и он меня не видел и не знал. Но со мной на параде Победы он в бессмертном полку прошагал. Тээ газарта Ойхондо Баһараа, Баһараа, Баһараа даа. Зээеэгээ хүйхэрэшэ мэргэн. Мүнөөдэрнай манай Зүдхэли нютагай Батшабай Мүнхэхайн дурасхаалай турнир нээгдээ. Эндэмнай Мүнхэхаймнай тэрэ Эсэгын дайнай участник. Энэ Эсэгын дайн баруун тээ бүхы ябаад лэ, амиды ерээд лэ, эндэ минии мэдэхын наһаараа жолоошон ябаһан. Тиигээд һүүлдэ механик болоод, минии эндэ колхозто ажалда эхилхэдэмни, баһа жолоошоноор эхилхэдэмни, механик байгаад лэ, намайе һаа энэ машинын мотор яагаад дархалдаг юм бэ гэжэ заажа үгэһэн һургуулиин. Тиимэ хүбүүд һургуулиин гараһан Мүнхэхайн олон. Тэрэнэй хажуугаар лэ Мүнхэхаймнай энэ харбаан гээшэ ехэ һөөгшөөдэг. Үдэшэшье, үглөөшье һаань лэ өөрөө өөрыгөө сүлөөлөөд лэ, харбаанда ерээд лэ, үдэшэлэн сугларжа, булта тренировка юу хэхэдэ, би хара хүүгэдһөө Мүнхэхайн хажууда лэ харбажа ябаһанаа һанадаг гээшэб. Иигээд лэ энэ Зүдхэли олон хүн харбадаг байһан, мүнөөшье харбана ааб даа. Тиихэдэ тэрэ үедэ минии залуу хүүгэд ябахадал олоороо лэ хэдэн машина дахажал, олон боложол, энэ Хүдэнтэ, Ага-Хангил, Победа, Согто-Хангил гэжэ лэ нютаг нютагаараа лэ мүрысөө хэдэг һэмди. Тиихэдээ лэ эдэнээ томошуулаад дахажал, би харбаанда һураһан би гэжэ һанагдадаг. Тиигээд лэ Мүнхэхэй һаа һалгай гараараа татадаг һэн. Тиигээд лэ һалгай гараараа түрүүн харахадам нэгэ һонингүй шэнги байдаг. Тиигээд хажуудань ябаа ябахаар татаад лэ зохидхоноор, өөрөө зангынь ехэ зохид хүн һэн. Нэгэ түбшэн, үлүү юумэ дуугархашьегүй. Иигээд харбаа һаа дээрэ байха гэжэ хэлэхэ. Тиигээд лэ иигэжэл Мүнхэхые би өөрөө лэ тиижэ мэдэнэб. Тиимэһээ мүнөө энэ олон жэл үнгэргэгдэнэ гээшэ ааб даа энэ турнир. Тиихэдээ энэл хүүгэдэй, аша зээнэрэйнь һайгаар, юундэб гэхэдэ, энэ хүүгэдэй ехэ баһал бодомжотой, һайнаар үндылгэһэн, һургаал хэһэн гэжэл һанагдана. Тиихэдээ энэ хүүгэдэй, мүнөө аша зээнэрэйнь хаана хаана үгы бшуу даа. Тиихэдээ лэ энэ хүгшэн абынгаа турнир ерэжэ бултаараа хамһажа бүтээнэ. Тиигээд энэ олон нүхэдтэй гэжэ ойлгоноб, юундэб гэхэдэ, энэ спонсорнууд гээшэ олон энэ турнирта. Тиимэһээ энэ спонсор, энэл бүхы хүниие, бэрхэ һайн хүнүүдые дахажа, хүнтнай иимэ юумэ бүтээлсэнэ, тиимэһээ энэл аша зээнэрынь баһа бэрхэнүүд. Иимэл гэжэ һанагдана, мүнөө ямар олоороо суглараад лэ байна гээшэб. Энэ абынгаа, хүгшэн абынгаа турнир үнгэргэнэбди гэжэл ехэл оролдоно. Тиимэһээ энэ мүнөө харбаашад һайн, энэ организованный турнир болодог гэхэдэ, олон хүн суглараад хабаадажа байна. Хаана хаана үгы һаа, манай округһоо ерээд байна бшуу даа. 111 хүн ерээд байна гээб бшуу даа. Тиимэһээ энэ турнир гээшэ хадаа ехэ удхатай мүрысөөн гэжэ һанагдана. Юундэб гэхэдэ, энэ үедэ манай баруун тээ хүбүүднай ябажа байхадань, энэ участник войны, Эсэгын дайнай энэ нэрэмжэтэ турнир үнгэржэ байхадань, энэ ехэл удхатай зохид юумэн гэжэ һанагдана лэ даа. Тиимэһээ энэ турнирнай 2 жэлэй нэгэ болодог. Ерэхэ жэл Митавай хурьгаадайхин баһал Эсэгын дайнай участник баһа болохо, баһал хүүгэдынь тэндэ оролдожо үнгэргэдэг. Тиигээд лэ энэ мүнөө энэ Батчабай Мүнхэ-Хаймнай нэрэмжэтэ турнир, мүнхэ дурасхаалай турнир энэ Забайкалимнай хизаарай министерство спортын календарьта ороһон. Тиимэһээ мүнөө энэ главный судья хэлэбэ гээшэ даа, эндэ норматив юумэ дүүргээ һаам, разрядуудые абаха, кандидат мастера, мастер спорта по национальным видам гэжэ үгэхэ аргатай турнир гэжэ ойлгогдоно. Тиихэдээ энэ иимэ турнирнуудһаа гадна энэ харбаашаднай дээшээ энэ мастерство гэдэг гээл даа, хүгжэлтэниинь дээшээ болоно гэжэ һанагдана лэ даа. Тиигээд мүнөө иигээд лэ харахадамни, би өөрөө энэ олохон жэлээ харбаадби. Тиимэһээ энэ харахадамни олон залуушуул ябана. Олон наһатайнууд, минии мэдээгүй, уже мүнөө энэ харбажа эхилһэн хүн ябана. Тиимэһээ лэ энэ буряад харбаамнай гээшэ хадаа ехэл дээшээ гаража байна гэжэ һанагдана. Бэрхэ мэргэнүүд болоо. Эбэр номоороо харбаад лэ орой бүри тэрэ бидэнэй анхан прицелтэй номоор харбадаг һаа, өөрыгөө бэрхээр харбажа байна. Тиимэһээ эндэнэл манай агынхиднай алтаргана юумэ алдадаггүй шүүдэг юм шэг даа. Бэшэ табиггүй гэжэ оролдохо. Тиимэһээ лэ энэл иимэ турнирнуудһаал юумэн лэ бүтэнэ гэжэ ойлгогдоно лэ даа. Ой, унажа Гоё, гоё. Энэ 6 һарын 11-дэ 2023 ондо манай абымнай турнир, Батожабай Мүнхын турнир 14-дэхеэ үнгэргэгдэжэ байна. Таһалгаряагүй болодог адли, энэ һүүлэй жэлдэ ковид пандеми үбшэн боложо, хэды таһалдаад байһанаа, мүнөө саашань саг юумэмнай һайн боложо, үргэлжэлжэ эхилбэбди. За, тиигээд мүнөөдэрнай 112 хабаадагшад, харбаашадууд манай Агын тойрог сооһоо сугларжа, энэ һур харбаанаймнай ехэ һайндэр боложо эхилээд түлэг дундаа ябажа байдаг. За, тэдэнэй 13-4, 13 хүн үндэр наһатай, 65-һаа дээшэ, 33 эхэнэрнүүд харбана, басагад эхэнэрнүүд. Тиигээд 13 команда мүнөөдэр эндэмнай хабаадажа, тиигээд энэ һур харбаанаймнай һайндэр түлэг дундаа ябажа байна. Так, энэ соревнованимнай гээшэ хадаа краевой календарный планда ороһон. Тиигээд норматив дүүргэһэн, 38 очко, 32 һураша харбаад, 38 очко абаһан хүн мастерые дүүргэхэ эрхэтэй. Түргэн годлинууд, эсхэн агаар шэнхинээд, дуута зэбэн аялга дуудан байна ханхинаад. Жаргалта буряадай, буряадай жабхаланта дуунууд, дуунууд. Сур харбаан дээрэ Суряатан зэдэлнэ. Сур харбаан, сур харбаан, сур харбаан. Хурдан Агатын туруунһаа үргэн тала долгитоод, суутай мориной солые Суряатан зэдэлгээд. Жаргалта буряадай, буряадай жабхаланта дуунууд, дуунууд. Сур харбаан дээрэ Суряатан зэдэлнэ. Сур харбаан, сур харбаан, сур харбаан. Хүдэр шамбай хүбүүднай дүрэ буляан барилдаад, шуумар бүхэн алдарые дуулан магтан үреэе. Жаргалта буряадай, буряадай жабхаланта дуунууд, дуунууд. Сур харбаан дээрэ Суряатан зэдэлнэ. Сур харбаан, сур харбаан, сур харбаан. Сур харбаан дээрэ Суряатан зэдэлнэ. Сур харбаан, сур харбаан, сур харбаан.